Делан Элчано дуьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду иза. Цхьа зуда яра боху, и дуьйна оцу зина дарх шен болх бина, шен сискал йоккхуш цунах. И цхьана дийнахь новкъа хьайогӀуш яра боху. Хьагелира боху, довха де дара боху. ГӀу тӀе яхана иза, и хи хьалдаккха хӀума а ца хилла, чу а оьссина, иза гӀу чу а оьссина, шина чохь хи а мелла, хьалаяьлла-кх иза. И хьалаяьлча цо гонах уьттуш мотт ара а баьккхина, жӀаьла дара боху. Вон болх лелош бу, гӀараяьлла хилла и зуда, оцу жӀаьле а хьаьжна. Делахь, шега кхаьчна хьогалла кхаьчна кхуьнга аьлла, юха чу а юсси. Оцу шен маша чу чохь дуьйна хи а оьций, хьала а йолий, оцу жӀаьлина хи малдо цо. Дала оцу жӀаьлах цо бина болу къинхетам бац, Дала цунна баркалла олу. ТӀаккха ша баркалла ма-аллехь, Дала цунна гечдо-кх. Валлахи, и хьадис Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду. Хьуна ца хаьа, къинхетам хьанна хир бу. Элчанна хьашт олуш хилла боху. Гайта а гойтий, хӀоккхул хӀума маьрша дац шуна олуш хилла боху цо. И бохург хӀун ду? Бераш олуш хилла цо. Жима бен дацахь, къа ма делахь. Хьо цо дакъазаккха там бу хьуна. Жима бен дацахь, дика дуй, и ца деш ма Ӏелахь. Цо хьо декъа ван там бу хьуна, маьрша дац хьуна дӀадахийта. Оццул доккха къа деш хилла и зуда юй? Жима хӀума ду-кх цо динарг. Да. Оцу жӀаьлах къинхетам бара, цунна хи малдар. Да. И бахьана долуш Дала доккха къа гечдина-кх цунна. Мел доккха къа деш хилла цо. Далла гергахь боьха ду иза, адаман гергахь боьха ду иза. ХӀетте Дала къинхетам бина.